LU-NANBA India ama SHEMLASI HAIBA WAKHALLON da CHATTHARAKLIBA Swachhata hi Seva gi Sharuk ama Oina ngasi Thoubal Municipal Council na SHINDUNA Thoubal Keithel gi Akoibada mass cycle rally ama Chatkhre LU-NANBA Thoubal ohelasi don't throw waste around, segregate waste and dispose properly, my waste my responsibility, ban on single use plastic HAIBA na chingba placard kaya sizinaduna Chatkhre mass cycle rally aduda Sharuk yakiba Thoubal Municipal Council ki Sanitary Inspector Sograpam Robin Hai Keithel amadi tongan ba mafam singdagi pusilakliba yamna khudong thiningai oiraba plastic waste sing amadi dry waste ke potlam sing ase mafam chana blue amadi green gi twin bin da Khaidokduna thamduna TMC gi Delhi collection sing da sinabiyo masina Thoubal ge Akoiba se LU-NANBA thamba ngamba khakta LU-NANBA India ama semba ngamgadoribani Thoubal Keithel gi Akoibada dukan famliba sing potfam famlibi sing amadi national highway gi nakiata dukan famliba sing na amot akai sing tokhai thamduna TMC na waste collection lakpada sinabiyo loinana TMC na koliba mafam sing da leiriba yumthong khudingmak na door to door collection gi service ta yauduna amadi twin bin sizinaduna LU-NANBA leina bahotnamina si haina mahakna appeal tawrakli ngasigi mass cycle rally aduda Thoubal Municipal Council ke Senior Chief Executive Officer Samuel Moirang Temna Sharuk yaki. Aujik Thoubal Municipal Council na kualiba era khudingmaktasu koi sele group singna do taujariba sida koi segregation amadi dry waste puthokpiu loinana koi hazata suiba koi ki kimitki ki weba gumba siringumba popsang gi weba chungba koi gai mak thajagani haiba sida koi ki wata sanction jariba sele group singna do yaudiba khwai khudimaksu do yaubinaba apin tawjari loinana national highway dasu hujuji dukan phambiriba khwai khudimaksu isa dustbin ani thambiraga morning shopping amasi night shopping luxury basida tongana akoi gari tharakbi khudongcha pibiu loinana hairiba swasbaram mission asida akoi maruba Thoubal si amatoiba LU-NANBA gi council ama ohinsi haiba gi ngasi se mass rally sasabani